ja net, gibt's ja net, gibt's ja net. Wo steht denn des? Oh, do. Brillenpinguine. 60 Zentimeter. Des is zu klar. Viel zu klar. 60, na, des geht net. Zentimeter langt net. Was hammer denn noch? Oh, oh, do. Königspinguin, jetzt. 1 Meter. Meter. Ja, des is aa viel zu klar. Des is ja viel zu klar, kä Meter. Des is. Meter. Meter is viel zu klar. Oh, a Schorle is halt einfach a Schorle. So, hoffentlich is do was drin. Des noch. Ah! Kaiserpinguin. 1,30 Meter. Is aa zu klar. Meter 30 is doch aa zu klar. Oh, ja, dann is es so. Dann hab ich tatsächlich noch net zammgfahre. Scheiße.